Skrajne emocje. Jedni to miejsce kochają, drudzy go co najmniej bardzo nie lubią, a w internecie pojawia się wiele dość ekstremalnych materiałów. Cóż, ja mam swoje zdanie na ten temat i uważam, że większość z nich jest zdecydowanie przesadzonych. Lipiny. Jesteśmy w Świętochłowicach, w dzielnicy, która budzi wiele kontrowersji. A jak jest naprawdę? Zapraszam do obejrzenia odcinka. Świętochłowice przez dekady funkcjonowały w świadomości mieszkańców Górnego Śląska jako jedno z najbardziej uprzemysłowionych i robotniczych miast regionu. Szczególne miejsce w tej narracji zajmują Lipiny, czyli dzielnica, która bardzo często przedstawiana jest w mediach społecznościowych wyłącznie przez krzywdzący pryzmat ubóstwa, zaniedbań i przestępczości. W ostatnich latach powstało wiele materiałów filmowych oraz fotograficznych koncentrujących się na najbardziej zdegradowanych fragmentach dzielnicy. Tego typu przekaz utrwalił stereotyp Lipin jako miejsca wyjątkowo niebezpiecznego i pozbawionego perspektyw. W rzeczywistości obraz ten jest jednak znacznie bardziej złożony. Lipiny mierzą się z podobnymi problemami społecznymi i infrastrukturalnymi jak wiele innych dawnych dzielnic przemysłowych metropolii GZM. Szczególnie tych rozwijających się wokół kopalń, hut i zakładów ciężkiego przemysłu. Obok budynków wymagających remontu funkcjonują tutaj normalne osiedla mieszkalne, sklepy, punkty usługowe, małe rodzinne przedsiębiorstwa oraz zakłady przemysłowe. Wśród nich znajduje się teren związany z dawną walcownią i zakładami metalurgicznymi. Równocześnie dzielnica posiada rozległe tereny zielone, a jednym z najcenniejszych przyrodniczo miejsc pozostaje Dolina Lipinki, obszar zaskakujący bogactwem roślinności i obecnością licznych gatunków zwierząt, pomimo silnie zurbanizowanego otoczenia. Historia Lipin nierozerwalnie związana jest z przemysłem wydobywczym. Szczególne znaczenie miała kopalnia Matylda, której początki sięgają pierwszej połowy XIX wieku. Zakład powstał w 1827 roku i przez wiele dziesięcioleci stanowił jeden z najważniejszych elementów lokalnej gospodarki. Nazwa kopalni pochodziła od imienia żony właściciela majątku ziemskiego, Józefa Poremskiego. Wraz z rozwojem wydobycia następowała urbanizacja okolicy. Powstawały familoki, budynki administracyjne, sklepy oraz infrastruktura społeczna przeznaczona dla pracowników kopalni i ich rodzin. W okresie największego rozwoju zakład wydobywał setki tysięcy ton węgla rocznie. Ostateczna likwidacja kopalni nastąpiła w drugiej połowie XX wieku, a jej infrastruktura została stopniowo rozebrana lub przekształcona. Jedną z ostatnich symbolicznych pamiątek po zakładzie pozostaje wagonik z węglem przypominający o przemysłowej historii dzielnicy i o pokoleniach mieszkańców związanych z górnictwem. Rozwój przemysłu wpłynął bezpośrednio na charakter zabudowy Lipin. Dzisiejsza dzielnica Świętochłowic przez długi czas była jednym z najbardziej zaludnionych miejsc w regionie, a zwarte kwartały kamienic i familoków tworzyły typowy krajobraz śląskiego osiedla robotniczego. Wiele budynków powstawało na przełomie XIX i XX wieku, często w pobliżu zakładów przemysłowych. Dawniej funkcjonowały tutaj kino, lokale gastronomiczne i miejsca spotkań mieszkańców. Być może w trakcie oglądania filmu zwróciliście uwagę na pewien detal architektoniczny, mianowicie na wnękę służącą niegdyś do umieszczania plakatów filmowych i repertuarów seansów w bramie dawnego kina. Jest to symbol przemian społecznych i gospodarczych, jakie dotknęły dzielnicę po upadku przemysłu ciężkiego. Mimo problemów część budynków została odnowiona, a niektóre dawne obiekty przemysłowe i mieszkalne zyskały nowe funkcje. Lipiny przez długi czas funkcjonowały jako samodzielna gmina. Dopiero 10 kwietnia 1951 roku zostały włączone do Świętochłowic, co stanowiło element szerszych procesów administracyjnych zachodzących na Górnym Śląsku. Śladem dawnej niezależności pozostaje budynek dawnego Urzędu Gminy Lipiny. Obecnie budynek pełni inne funkcje, jednak nadal pozostaje ważnym punktem odniesienia dla lokalnej historii. Kościół pod wezwaniem świętego Augustyna jest najstarszą świątynią na terenie dzisiejszych Świętochłowic i jednym z najważniejszych zabytków całego miasta.
Jego powstanie było bezpośrednią konsekwencją gwałtownego rozwoju przemysłowego Lipin w XIX wieku. Wraz z budową hut cynku i kopalń liczba mieszkańców osady rosła w błyskawicznym tempie, a dotychczasowa opieka duszpasterska prowadzona z dzisiejszej parafii Świętej Barbary w Chorzowie przestała być wystarczająca. W 1862 roku do Lipin skierowano wikarego z zadaniem utworzenia nowej wspólnoty i rozpoczęcia budowy świątyni. Kościół wzniesiono w latach 1871-72 według projektu królewskiego inspektora budowlanego Augusta Zollera w stylu neogotyckim, a jego uroczyste poświęcenie odbyło się 24 sierpnia 1872 roku. Początkowo funkcjonował jako kościół kuracyjny wydzielony z parafii Świętej Barbary, natomiast samodzielną parafię erygowano 21 września 1888 roku. Świątynia od początku stanowiła nie tylko centrum życia religijnego, lecz także miejsce integracji dynamicznie rozwijającej się społeczności robotniczej, której codzienność wyznaczała praca w kopalniach i hutach. To właśnie wokół kościoła przez dziesięciolecia koncentrowało się życie mieszkańców Lipin, a jego wysoka wieża do dziś pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów panoramy dzielnicy. Architektura świątyni należy do najcenniejszych przykładów neogotyku sakralnego na Górnym Śląsku. Kościół został zbudowany z cegły na planie krzyża łacińskiego jako trójnawowa hala z transeptem oraz wielobocznie zamkniętym prezbiterium. Monumentalną bryłę podkreśla czworoboczna wieża zwieńczona ostrosłupowym hełmem, dominująca nad zwartą zabudową familoków. Główne wejście zdobi kamienny portal, przy którym ustawiono dwie rzeźby autorstwa Simona Schmidta z Augsburga, przedstawiające świętego Jana Nepomucena oraz świętego Floriana. Bezpośrednio przy kościele znajduje się zabytkowy cmentarz parafialny z nagrobkami pochodzącymi również z XIX wieku. Jedną z ulic w Lipinach była dawniej ulica Hanki Sawickiej. Patronka ta należała do grona symbolicznych postaci promowanych w okresie Polski Ludowej. Hanka Sawicka, właściwie Hanna Krasowska, była działaczką komunistyczną i członkinią ruchu oporu podczas II wojny światowej. Po przemianach ustrojowych wiele ulic nazwanych jej imieniem przemianowano w ramach dekomunizacji przestrzeni publicznej. W Lipinach patronem ulicy został ksiądz Józef Michalski, duchowny związany z lokalną społecznością i historią regionu. Zmiana nazwy odzwierciedla szersze procesy reinterpretacji pamięci historycznej po 1989 roku.
Ważną częścią tożsamości dzielnicy pozostaje sport, szczególnie działalność klubu ŚKS Naprzód Lipiny. Klub został założony w 1920 roku i odegrał istotną rolę w historii śląskiej piłki nożnej. Stadion imienia Ryszarda Pieca upamiętnia jednego z najwybitniejszych piłkarzy związanych z Lipinami. Ryszard Piec reprezentował Polskę m.in. podczas Mistrzostw Świata w 1938 roku we Francji i przez całą karierę pozostawał związany z lokalnym środowiskiem sportowym. Naprzód Lipiny wychował wielu zawodników i przez lata stanowił ważny element życia społecznego dzielnicy, integrując mieszkańców wokół sportu i lokalnej tradycji. Na terenie Lipin znajduje się także dawny budynek urzędniczy związany z hutą Guidotto. Obiekt ten po okresie zaniedbań został poddany rewitalizacji i obecnie pełni funkcję mieszkalną. W części wnętrz zachowała się oryginalna posadzka stanowiąca materialny ślad dawnej funkcji budynku. Historia tego miejsca dobrze pokazuje przemiany architektury przemysłowej na Górnym Śląsku, od zaplecza administracyjnego wielkiego przemysłu po współczesne adaptacje mieszkaniowe. Jednym z najbardziej charakterystycznych budynków Lipin jest dawna szkoła przy ulicy Bukowego 17, znana mieszkańcom przede wszystkim jako szkoła medyczna. Monumentalny gmach wzniesiono w latach 1904-1906 jako siedzibę Szkoły Ludowej nr 4, a w kolejnych dziesięcioleciach mieściły się w nim różne placówki oświatowe. Po zakończeniu działalności edukacyjnej budynek przez kilka lat pozostawał pusty, aż w 2023 roku został sprzedany prywatnemu inwestorowi, który rozpoczął jego adaptację na budynek mieszkalny. Rewitalizacja miała przywrócić obiektowi dawny blask, zachowując jego historyczną bryłę i elewację. Niestety inwestycja stała się głośna z powodu kontrowersji związanej ze zniszczeniem jednego z najcenniejszych elementów architektonicznych. Zabytkowe drewniane drzwi wejściowe znajdujące się w gminnej ewidencji zabytków zgodnie z ustaleniami projektowymi miały zostać zachowane i wyeksponowane we wnętrzu budynku jako element dekoracyjny. W trakcie prac zostały jednak przecięte na pół. Otwór wejściowy częściowo zamurowano i wstawiono w nim okno. Informacja wywołała falę krytyki wśród mieszkańców, miłośników architektury i konserwatorów zabytków, stając się jednym z najgłośniejszych przykładów dyskusji o granicach rewitalizacji historycznych obiektów na Górnym Śląsku. Okolice ulicy Barlickiego należą do najbardziej charakterystycznych fragmentów Lipin. To właśnie tutaj znajduje się tzw. francuski mural, czyli pozostałość po realizacji francuskiego filmu Le Brasier w reżyserii Erika Barbiera z 1990 roku.
Lipiny zagrały w nim górnicze miasto z lat 30. XX wieku, a fabuła koncentrowała się wokół narastających problemów społecznych i napięć w robotniczej społeczności. Produkcja była przedsięwzięciem wyjątkowo kosztownym. Jako pierwszy film w historii francuskiego kina otrzymała budżet przekraczający 100 milionów franków. Pomimo ogromnych nakładów finansowych film okazał się komercyjną porażką, a w samym regionie Paryża sprzedano mniej niż 40 000 biletów na seanse kinowe. Mieszkańcy Lipin wspominają, że zdjęcia realizowane w dzielnicy trwały przez kilka tygodni. Według lokalnych relacji francuska ekipa filmowa z dystansem podchodziła do zaangażowania mieszkańców jako statystów i starała się ograniczać pracę przy produkcji głównie do własnego personelu. Pamiątką po obecności filmowców pozostał mural stylizowany na reklamę francuskiej gazety. Jest to jednocześnie bardzo prosty i niezwykle symboliczny ślad zagranicznej produkcji filmowej, która na pewien czas przeniosła fragment Świętochłowic do świata francuskiego kina. Surowa estetyka Lipin była wykorzystana także przez polskie produkcje telewizyjne. W dzielnicy realizowano m.in. sceny do serialu Wojna zastępcza, utrzymanego w konwencji sensacyjno-kryminalnej i osadzonego w realiach społecznych Polski tuż po upadku komunizmu. Produkcja wykorzystywała charakterystyczny krajobraz Lipin jako tło dla opowieści o konfliktach, przestępczości i napięciach społecznych. Lipiny dzięki swojej autentycznej zabudowie i industrialnemu charakterowi okazały się naturalną scenografią dla tego rodzaju historii. Szczególnym skarbem przyrodniczym Lipin jest Dolina Lipinki. To obszar, który w niezwykły sposób pokazuje, jak przyroda potrafi odzyskiwać tereny silnie przekształcone przez działalność człowieka. Położona w północno-zachodniej części dolina, nazywana przez mieszkańców Ajską od znajdującego się tam największego stawu, została w 2021 roku objęta ochroną jako zespół przyrodniczo-krajobrazowy Dolina Lipinki. Obszar ten zajmuje ponad 40 hektarów i obejmuje środkowy odcinek Doliny Potoku Lipinka o długości około 1250 metrów wraz z jego dnem i zachodnimi zboczami. Współczesna rzeźba terenu jest efektem wieloletniej działalności przemysłowej kopalni Śląsk Matylda oraz huty cynku Guidotto, które doprowadziły do powstania zapadlisk, hałd i innych antropogenicznych form krajobrazu. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów jest hałda Kopyto, z której rozciąga się rozległa panorama na Chropaczów, a także staw Ajska, ważny element lokalnego ekosystemu. To właśnie niezwykłe połączenie przemysłowego dziedzictwa z odradzającą się przyrodą sprawia, że Dolina Lipinki stanowi jeden z najbardziej interesujących przykładów krajobrazu postindustrialnego na Górnym Śląsku. Celem ustanowienia tej formy ochrony było zachowanie wyjątkowo cennych walorów przyrodniczych, krajobrazowych i estetycznych oraz zabezpieczenie ciągłości siedlisk związanych z Doliną Potoku. Występują tu zbiorowiska łęgowe i olsowe, rozległe szuwary oraz liczne gatunki roślin chronionych i rzadkich, m.in. kruszczyk błotny, kruszczyk szerokolistny, kruszczyk rdzawo-czerwony, listera jajowata, grążel żółty, kosaciec żółty, konwalia majowa czy lepiężnik różowy. Teren porastają również liczne gatunki drzew, w tym olsza czarna, klon pospolity, lipa krymska oraz dąb czerwony. Równie bogata jest fauna tego obszaru. Dolina stanowi jedno z najważniejszych miejsc lęgowych ptaków w Świętochłowicach. Stwierdzono tu 47 gatunków, z których 38 objętych jest ochroną ścisłą. Spotkać tu można m.in. zimorodka, dudka, derkacza, bączka, ślepowrona, sowę uszatą, dzięcioła zielonego,
czy przepiórkę. Żegnamy się z Wami z nadstawu o wdzięcznej nazwie Trupek. Niestety już, można powiedzieć, pogoda się troszeczkę zepsuła, ale jest to ostatni punkt naszej podróży, wobec czego z tego miejsca chciałam Wam serdecznie podziękować za to, że jak zawsze byliście z nami. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, komentarz, nie zapomnijcie o naciśnięciu dzwoneczka, bo regularnie pojawiają się tutaj nowości, których nie możecie przegapić. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym ten kanał. Link do Patronite'a i do Buy Coffee zostawiam w opisie. Jeżeli ktoś z Was zechce skorzystać z tych linków, będę bardzo wdzięczna. No i cóż, do następnego!